Ия, заң бұзушы, қайда асығысыз? Азамат, білесіз бе? Әне жерде жолды өтуге болмайды деген жерден жолды кесіп өттіңіз. Демек ол Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 2-ші тармақ 27-ші бабы бойынша сіз қылмыскерсіз, заң бұздыңыз. Біріншіден қылмыстық емес, әкімшілік құқық бұзу. Екіншіден жұмыс бабы мен маған олай жасауға болады. Үшіншіден сен кімсің? Мен ХЗ, яғни халық зары, халықтың атынан заң бұзушылармен күресу одағының мүшесі Тәртіпқали Арызбаев деген кісі мен боламын. Былай тұр жана, заң бұзушы кетіп қалатын болды ғой. Ешқайда барудың қажеті жоқ. Заң бұзушы дәл менің алдында тұр. Мінекей ол. Бауырым, былай тұр істеймін саған. Тұрмаймын, тұрмаймын. Өзің тұр, бір орында тұр. Қашып құлам деп ойладыңыз ба? Құтыла алмайсыз. Барлық серияларын ивиден көр.